eich sylw am unig bach. Newydd erbyn galwad ffôn gan swyddog o'r cyngor sir. Mae'n tynanfon inspectors yma fewn yr awr. Mater ddifrifol, meddan nhw. Rhywbeth i'w wneud ar dyfodol. Gai ofyn i bawb a hafio a gwneud yn union fel maen nhw'n ofyn. Tei chi gyda syniad. Deud oedd hi bod rhywun di disgyn dros ei ffon yn y cyngor sir na, a bod o'n fater ddifrifol. Ew, di galon ta. Excuse me, gai fynd i'r tu bach? Miss, please. Am fynd i bach. Miss, da chi'n gweld y spectols e? Mae gen lan a chofio gan eisiau gadael he. Gai fynd ti bach, please. Wrth gwyn i gael fan anaddi. Mae pobl ma'n swnio, dwi bron am mynd o'n ho. Di mynd i bach i'n smario, dwi bron a hitio'r to. A'r cyngor ma'n ffonio, dim Sion i ddiw rhaid. Dyw inspectors eisiau galw a dwi'n teimlo'n oer. Dyma ni ein dwy o'r cyngor gyda neges bwysig iawn. Mae'n rhaid i chi gwrando arnom ni strwy'r nawn. Ein dyfodol sy'n dan sylw, does ni dilys cadw ni. Gael ni yma mynd i'n gwaith ac eich ybuddio chi. Cliw, cliw, bobl, dyma'r chi. Mae'n rhaid i ddod i holiau mynd y fodol ni. Gwyliwch amdanynt maen nhw yn hoff man. Yn honni bod nhw'n hoedi bod ni'n cael fan. Hem! Felly, i gadarnhau, oherwydd toriadau difrifol yn y gyllideb, mae'n rhaid i'r cyngor gysidro eich dyfodol chi. Fi di dod hwn rwan. Inspectors eisiau gwybod beth i'n dyfodol ni. Fy dyfodol ni? Ia, dy dyfodol ni. Wel, dyna beth twch chi ofyn. Yn union, a ni gyd yn gwybod sganon ni llawn y dyfodol bellach. Dyddiau yma, dwi digon bodlon fyw un dydd ar y tro.